Mah ka tam manin ah Topa tung le te pon lam ko masa ing. Tua banah kong pai kei ko na hun lak bang tung sawm hi napi in ah hong tung thei het lo. Ko gel ko kai man lam tai sung tai ko koi koi in ah. Itna in hong zong khia i cih mah bangin ah tuni mission ni ahih mah bangin ah, mission secretary pan ah hong zong khia in ah. Tua lam pai ka hi uh a. Tua banah lungdam huai mahmah a, i mission secretary Kim Boy Pau i muh ciangin ah hong nungak tangval lai le lan mahmah in ah. Nidang in ah, i seppih bek hi lo in ah ko Shillong pawlpi ah ka om khop lai un ah Shillong biakinn vai khawng a kipan nakpi taka ka ngaihsut khoppihte uh hi in ah, amah makaihna mah tawh biakinn vai bang nakpi takin ah na suan in ah, tu in ah, i um cih tak biakinn khat nei in cih zong i theih ding kong gen nuam a. Amau i hong makaihna mah tawh kei bang zong Shillong ah mission, Shillong pawlpi chairman in ah zong bang ka hiam tawh ai a ka va pang kha a. Tua ahih manin ah amate zong i lak a mong i manin ah mahmah hang. Dang kong set kei le uh tam vat khol lo leng kilawm lo lei ciang a. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam tuni a ding maw? Rom a lian 10, a neu 14 panin ah 17 tan sim maw? Rom a lian 10, a neu 14 panin ah 17. Ahi zongin a up lopa uh tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? A thu a zak ngei lo uh Topa bangci a um thei ding uh hiam? A hilh mi om kei leh bangci a za thei ding uh hiam? A kisawl kei leh bangci a hih thei ding uh hiam? A bang a hih thei ding hiam? Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin nopna lungdamna thu hong zasak mite khe in bangzah tak etlawm ahi hiam? Ahi hangin mite khempeuh in lungdamna thu a ngai kei uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh kamsangpa Isaiah in, Topa aw, kote thuhilhna kua in um ahi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin upna in thuzakna hangin a piang, a piang hi. Zakna in zong Khrist thu hangin a piang ahi hi. Rom a lian 15, 11 ah Lai Siangtho sungah tua mi thu kuamah in a lah ngei loh hangin amaute in a mu ding uh hi, a za ngei lo mite in a thei ding uh hi, ci-in a kigelh hi. Topa kiang ni. Lungdam ung Topa, na hehpihna thupate nong ngahsak a, tuni-in Emmanuel pawlpi in ah mission kikhop ni ci-in ah kithapia dingin le mission a poimawh dan ahi ding bangin ka gen zo kei, gen khawm dingin ah Topa ka kikoih thupna tawh hun pha nong pia a, tuni-in na mainuai-ah Topa nangmah tangthupha kam khat kam nih tangko dingin Topa keimah nong dinsak manin na kiangah lungdam thu kong ko masa uh hi. A za ngai khempeuhte in ah Topa tuni-in mission ni lungsim nei a, tuni-in ka gen thu peuh Topa Pasian genkhiatna panin ah tel ciat huai het lo kha ding hi. Ahi zong mission lungsim tawh ngai a, theihtheihna ahi theih nadingin nangmah Kha Siangtho in ka bek hong tuam ta in. Amen. Ka Topa Jesu min suangin hong pia Topa Pasian. Amen. Lungdam a, mission ni ci-in ah eite in ah hun khawng i zat manin ah lungdam huai ka sa a. Emmanuel saptuam in ah hih bangah hun pha te gel thei in ah, mission department te bangin ah hih bang hun hoihte nong kician man man pahtak huai kong sa a, thupi kong sa a, a thei nai lote kiangah hih lungdamna thu i cih pen bang hi hiam i cih tak ciangin ah, a thei nai lote kiangah lungdamna thu va gen khiatna hi ka hih manin, tuni-in ah mi khempeuh in ah lungdamna thu i lungdampih, i lungdamna thu i tak ciangin ah i mimal ah i lungdampih khat a leh maw, I lungnoppih khat om e. I khamuanna khat om e. Tua ahih manin tua thu pen i puak thu, kha pana hong pai thu, nang na ngah thu, tua pen gen. Eite in ei theihciatnate bek limcip hi lo in ah, mite adingin zong genkhiat ding a na poimawh ahi. Tua ahih manin ah tu in ah lungdamna thu pen thu um lote kiangah va gen ding ahi mah bangin ah, tua lungdamna thu va gen dingin ah mite in ah Jesu va gen kei leh mite in ah um thei lo ding, thei thei lo ding, gen ding poimawh hi. Eite in ah thumna a hel photphot leng cih khawng pen a sia ahi het lo hangin, hel ding mah hi. Tua bek zong hi lo in ah, va genkhiat ding pen poimawh hi. I thumna bek uh, i thumna uh pen poimawh lo cih hi lo zaw, poimawh lo hi cihna hi lo zaw in ah, ama tak a tai dingin a va genkhia ding mah, a va hilh ding mah a na poimawh ahihna pen ei Mission Department te le ei Emmanuel pawlpite in ah i theih dingin ah, tuni in ah a kigen sawn, a kitheisak sawn hi hi. Tua ahih manin ah Rom a lian 10, a neu 17 ah bang na gen hiam i cih tak ciangin ah, zakna panin ah upna hong piang thei a, Khrist upna ding pen hilhna panin hong piang thei pan hi a ci. Tua ahih manin ah hilhna pen, genkhiatna pen na thupi mahmah hi. Lungdamna thu i cih pen hong pai hong gen lah hong gen om lo hi mawk leh, tuni eite na bangin hi. A limci mahmah, a manpha lungdamna thu pen thei. I gam i lei ei Southern Manipur bangah 1910 kum khawng in ah missionary te hong pai in ah, amaute in ah hong gen man in ah eite in ah centenary khawng nuamtakin mang thei hi. Amau bang, amaute in ah nuam gamlapi panin ah haksa takin hong pai man uh a eite in a thei hi. Tua ahih mah bangin tunin ei a theite in ah hih Pasian thu pen genkhiatna a thupi mahmah, kalsuankhiatna a thupi mahmah ahi cih pen tunin ah gen nuamte lakah hi hen la. Hih lungdamna thu kuate in hilh ding hi hiam ci-in ah kikum khawm hi ta leng. Tu-in ah Pasian nasem ding khawng pen i tate khawng tha kipia khol lo ve, a masa maw. Missionary kuan ding khawng a tha kipia masa khol lo hi. Maw le. Koi le kua nasem ta le. I ngaihsun kha mi liak le. Tuni-in ah, koi le, ei thu-um mite i mawhpuak hi mawk a, i tavuan uh hi mawk a, kuate in gen ta ding, kuate in sem ta ding. Mission thu khawng pen i lungkimpih mahmah, i thalakna, i gualnopna pen, i damna pen hi napi-in ei sung panin ah i tate khawng, i tute khawng hong pai sawm tak ciangin tha kipia lawm maw. Tua ci ciang hong lamdang sa uh hia? Kingaihsun mah ding uh, ute naute, nute pate, kingaihsun mah ding uh. Tua ahih manin tuni-in ah Lai Siangtho ah i hong et tak ciangin, tuni-in nang na tate na sawl ding tha na pia kei a, na tute na sawl ding tha na pia kei a, na pasal na sawl ding tha na pia kei a, na zi na sawl ding tha na pia kei a, ahi zongin Lai Siangtho in maw, hih mission nasem ding a, hih lungdamna thu gen ding a, gupkhiatna thu gen ding a maw, gupkhiatna a ngahte tung khempeuh ah tavuan hong piang. Amen. Amen ci theng maw guai. Tunin gupkhiatna thu a gen dingin, lungdam, i lungdam tentenna a genkhia dingin tunin nang le kei Topa leitung nuntakna ah natna satna tampi kituak kawmkal ah i nuntakna bei le i pa angsung i tun takte nop mahmah ding hi ve. I ngaklah pen tua hi ei thum mite maw? I kinepna uh tua ei ve. Maw le, ahi le bang den nungta teitei ding hiam i cih ciangin ah, i nuntak kei le, leitung a i nuntak kei le Pasian na kisem thei lo ding ahih manin ah, Topa in ama na sem tawh nuntaksak kei. Hih leitung khuasakna i enjoyment te khawng pen Topa pan a hong pai ngen ahi ve. Tua kawm a Pasian na sem ding a i nuntakna Topa, hih lei ah zong na nuntak phot ngai hi. Ama deihna i tangtungsak nading a Topa tawh nuntaksak na hi mawk ahi ve. Amen i ci thei diam guai? Amen. Hei, siapa na, kiphul luihna ci ni bang ci ni? Kiphul luihna ci ni? Kiphul luihna hi lo, amen khawng ka ci ciang ni. Amen ci thei diam khawng ka ci, kiphul luih lo, kiforce na hi lo maw? Na ci thei taktak le na ci ding mai. Ai na. Kiphul luih. Tua tang a tak pingom kiphul luih mai te mate. Cen hi na hi teitei ding cak kisok. Hi zel na hong hi lo dan ei a. Ei mi, ei thum mite pen, si leng pen nopsakna mun tung ding pen i ngaihsut lai. Ai a bang le nungta teitei dia. Topa a dinga sem dinga nungta hi ve. Kei bangin ah, tua ka beng bang ua maw. Zomi bup thungetna khawng om te le. Kal khat a khat te. Tua khit tak ciangin ah nupi papi lengla kitek kitek tek ken nei zel e. Tua ciangin ah bang hanthotna nei zel ka hiam cih ciangin ah, nute pate aw, nong dam uh hiam? Cina khawng nong pai nei uh hiam? Na lungsim ah dam hiam? Na taksa ah dam hiam? Leitung a i nuntakna kei zaw tek ta veng aw, buai ta veng aw. Ci-in ah kha hun peuhmah lo ding hi. Kum tampi hong nungta un la, hong cidam un. Dam lote in damna ngah un, hat lote hong hat un. Kha thu ah lim ding hi hang. Bang hang hiam cih leh maw, si leng Topa gam a ding kisem thei lo ding. I nuntak sung teng bek vantung gam a i sep theih loh ding pen i nuntak sungah sem ding mawk i tak ciang hong cidam un aw, ci-a ken hanthawn ciang ka hi ve. Tua ahih manin leitungah i cidam hun pen nak thupi mahmah Topa dinga i sep theihna ding hun ahi hi. Hih lungdamna thu pen kuate in va gen mawk ding hi diam ah? Va kisawl ding la ki-ut lo, volunteer a paite la kithusim khol lo, mission nasemte la ki-awlmawh khol lo zel. Ahi hanga la Pasian bia la pai tangtang bilbel zel. Koi lakah nungta i diam maw le? Cih bang ngaihsutna khong na ngaihsun ngei uh hiam? Na ngaihsun himhim ngei uh hiam? Lai Siangtho in ah, na mi na sate uh galsim dinga, matawng dinga kuan a, galsim kei uh a, no hih banga na uh phikhiat ding uh, ki-awi na hi uh hiam, kilawm na sa uh hiam ci hi aw. Ute naute, tua hi leh tuni mission a dingin ah eite in ah khat veivei ken hih Delhi khuapi khawng a i om maw, thupi sa lua e. Ni bang a sat ciang sona ding bek ei, Topa nuam nei cih ding bek in. Halleluiah. Ning bek kei leng nuam tuan lo ve maw? Topa hih sang bek khawng nuam na ei maw ci. Topa thupha ahi lam pen phawk lo leng ka cih nopna hi maw pai. Ken mi sa leng Topa nuam na ding bek ei, pau lo la bang khawng. Sona ding bek ei, sona ding bek ei. Tua ahih manin ah tuni in ah thu pen la gen sawm khol lo. Nang le nang na kepcip kei mawk pen Pasian deihna na hi. Na lungdamna thu pen kepcip ding na hi khol lo ei. Dam lo a na om lai bawk in ah, tun hospital a hong pai hong sak bang kiom mai kei sungah. Ai hia, dam lo a na om a, dam a nong ciah bel. Nop peuhmah mah ahi maw. Nop peuhmah. Kei bang hospital a emergency a va lut gawp ka hih ciangin ni li zan, sun li zan li va om. Siapa bang a thak sitset hong tung a beh bang a hong pai. Nang nau pan lo kei a ciam a. Sia nang nau pan mahmah lai na ciam aw ci kei. Ka kimuh tung ka gen ngai hi. Cihnopna in ah, a no suah sitset, a tuaidawng sitset khawng pen Topa le biakpiakna khawng maw nakpi luai ve. Siapa ka muak ka lungsim pen ko na, pau zo lo kai mana a na tam pen pau. Amah no sitset khawng pen lo. Ka muh tua ka muh dan ei ve. Tun bel, tun bel lo bang ci na sa tam lian, lian pen ngon na sa lian bel thei lo maw. Upate tawh hong pai mi na. Ka lungkimna thu ka gen hi. Hospital bangah om i hong ciah tak ciangin ah, doctor te hong hih dan khawng i lungkim mahmahna khawng midangte hong gensak thei khol lo hi. Ei man kigen, ei man kitel he kigen he maw. A cina ten thei ding nei ve maw. A cina khol lote na maban ve aw cina. Tel no. Tua hi mah bangin ah, na damna a gen nuam ding in ah i om, i om ding uh ahi. Covid lai bangah kicina kei. Thangbawi bangte nong phone patuang aw a sang puak ngei. Inn sung lut lo ding ka cin kong a ong diak ong dak lo ci. Thangbawi ka ci Hyderabad a pastor pa. Kong khawng a, a hi ding mai. Den ciang a innkuan a kituk lem lam a hat mel la om no kiga le buau buau. Den ciang kua i pai masa siam maw ci maw. I site la tua bang mah i nei mai tate la tua bang mah. Ahi hang. Topa hehpihna tawh, Topa thupha a ngahte in a na bawl uh zatui zahate, injection te, cin cia tuamtuam. I hong kikhai takte i thungetnate tungtawn a tua tawh damna kingah e. Damna na ngah uh te na in cip uh hia? Kei bangte nim cip lo, kei damna tua dan hei boi tua bang tui ne nang uh hiam uh, multivitamin e bang e tua e. Gen nuam ci ta gen nuam kai ci. Ka gen nop in maw, i damna mi kiang i hilh nuam hia? I hilh nop ding hi ve. Tuni, koi mah bangin ei Khrist damna ngahte, Jesu Khrist hanga damna ngahte, nuntakna a ngahte i imcip ding maw? Genkhiat ding hi lo hia? Amen. Tunin, i kithawi ding uh hiam guai? I mission nasepna i kithawi thak ding uh hiam? Panmun i la ngam ding uh hiam? I la nuam kan ding uh hiam? Tua sang na thupi zaw. Local saptuam a dingin ah Emmanuel pawlpi pen, pawlpi pen thupi sa in. Missionary thum, thum li bang mate. Tua mission nasemte bang pen lak gip hong pia tautau sang uh hi ei. Halleluiah. Ha? Upa pa Ngin Suan Manu. Hong GPay zatzat zel ei ve. Ha? Lungdam lua. Ka gen nop in maw, a tuate zong khangsak ni ka cihna hi tuan sam hi. En mission vai hong ngen tak ciangin a sum le pai vai hong ngaihsut khak nak pen na khiat lamah a mai hi aw. Nang sawm lo a maw, nang lau kip lo a maw, a pia ding mi om, om veve, Pasian na khak lo mahmah hi ve. I sanggam Kawlgamte pan nang na pau a nuam hiam ci lo. Na te hiam, mahmah na te na pau a nuam hiam. Nang na kihel nuam hiam ci nai lo ve. Tua mission nasemte lakah nang na kihel nuam hiam, bangin na kihel nuam hiam cihna hi lo. Tua takah nang tan bawk mah hi, ci thu hi na dai. manin ah ei Kawlpi in ah lungdamna thu, i thungetnate, i hanciamnate nak thupi lua. Tua thupitnate pen tu-in ah i piakkhiatnate hiam, thumnate hiam, i kalsuansak dingte pen bangzah tak in tlawm ahi hiam cih lai. A sawl om kei leh kua pai ding, a pai om kei leh kua in ah kua gen ding ahi hiam? A gen lo thu bang sia kei mawk ding ahi hiam? En un, lungdamna thu kua pen ding ahi hiam? Tua manin lungdamna thu, lungdamna i neih leh i lungdamna pen Lai Siangtho ka sim lai. ATA, ei fundamental pawl a kisim. Ei me kung sin leuleu ciang a, Liberal na, Pentecost la, ka lawmte un a bang ci hiam cih leh, no Baptist te maw, a neih a neih thawh, a taikhiat ding lau a hum cih tak a hum na Pasian na piang kong lo te na lungdam lo ci. Ka thei siam uh hiam? Ka lawmte tawh ka kiho lai aw. Ka lawmte maw ciah, no Baptist te maw, na Pasian hum cih tak a hum tentan, a taikhiat ding lau ka hum a. Tua hi lo, ko pen maw, ko pen ti ko ka hum a. Ka neih uh thupha pen gen kha cia, lon kha cia, mite tungah tangko ziahziah ka hi. Hong ci se lungkuan lel sak mah. Ka gen nop in ah, ei lungdamna thu pen, ei bek i lungdamna pen kicing lo a, Pasian pan a hong pai lungdamna thu, Jesu Khrist hong tatkhiatna lungdamna thu, gospel i cih pen hawmkhiat ding na hi ahi hi, ci pen a gen nuam hi a nge. Israel-te zong Pasian teel minam hi in ah, Pasian in ah mite lakah a tangkhia ding a, a bawl hi napi in, amau Pasian tupna ngimna bang a hong gamtat loh takteh, amau neih Pasian nangawn hong kilakkhiatsak in, tun nang le kei tungah ei hauhna. Amen. Tua mah bangin ah Isaiah lian 10, a neu 10 sim tak ciangin ah, nangma na hong sem lo minam ahih leh kumpi gam peuhmah mangthang ding a, a siamang ding hi. Nangma na hong sem lo minam ahih keh kumpi gam peuhmah mangthang ding a, i siamang ding hi, ci hi. Pasian na a sem lo kumpi gam pen mangthang ding hi. Pasian na a sem lo minam pen mangthang ding hi, ci pen tuni-in ah i Lai Siangtho. Ute naute, i le ngai, Khristian laibu i zomte, ken Hyderabad pawlpite lai khat ciang a, nung-in ah Mission Day zang ve, nung a Mother's Day zang ve. Mother's Day te Hyderabad pawlpi, ka pawlpi te Parents Day, Father's Day tawh Parents Day ciang, Mother's Day ciang, Mission Day. A pen hiam, khuapi sung kai kha pak tung a ngai ciang. Tua ni-a, ka gen thu ahi a. Tua ahih manin ah, eite in ah mission na i cih khawng pen kul luih, siapan kul luih hi lo a cih hi lo zaw in ah, kul luih ei mission na sim maw? Kilehbulh. Kul luih ahi tua pen. Nang tua phat lo, na lungsim ahih leh pen thu tuam maw, tua pen kul luih hi lo. Ahi hang mission na sep pen kul luih ei ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih thu tawh kisai-in a kian ni hi. Tuni-in ah tua kul luih ahi i cihna tawh kituakin ah mite sih Na mitkha na mu thei hiam? Na kha mit tawh na mu thei hiam? Mite sihna hankhuk lam zuan, mite sihna meidil lam zuan a pai zungzung na mitkha tawh mu sawm kei ve tu mahmah hi. Maw le, tu mahmah hi mu sawm kei ve. Tuate awlmawh lohna lungsim a nei teitei pen a langkhat a gen ni ci leh, bang na awlmawh nei lo, na sih nop uh le si maw, na man nop uh le mang maw a ci tei maw. Ei Khristian ten za hi, a za nai lo mi tampi takte sihna hell lam zuanin tai damdam, tai damdam. Sihna hanmual lam zuanin tai damdam, tai damdam ahi. Tuate eite na mitkha tawh mu a, itna lungsim tawh i ngaihsut tak ciangin amaute i lai zong hi a, amaute Immanuel pawlpi hi a cih itna lungsim, amaute ka innkuan hi a, ka sisan kimatpi hi a cih itna lungsim hong om ahi. Tua mah bangin tuni-in ah Khristiante kitehna bang hiam cih tak ciangin, tua pawlpi mite a tam muai muai uh hi a, pawlpipi hong pawm in thu gen zoizoih uh ei. Nak thupi lua. Ahi hang Khristian thu um mite kitehna maw, a hing taktak bangzah om hiam ci ve. Halleluiah. Khrist a hing taktak bangzah om hiam ci zaw hi. I mimal tamnate na hi lo hi. A hinna, Khrist a hinna ahi. Eite kitaitehna taktak hi. Tua hi. Mission nasem le sem lote i tel na ding a hing, i hing hiam? Tuni-in ah tua ka gen tak ciangin ah ka phawk pat kong gen ning ah, Sunem numei le Gehazi kihona. Elisa nasempa Gehazi kihona. Hong pai tak ciang Elisa in ah, sawle, Sunem nu hong pai in va dawn inla, na dam hiam? Na tapa a dam hiam? Na pasal a dam hiam? A va dam tak ciang a, a kimu tak ciang a, bang hangin tua bangin sawl ai tam cih ngaihsun leh, Elisa a dinga panmun a na pia, mun le mual a na pia, a tawldam nadinga lupna ding, tawldam ding a na pia, mihau nu Sunem numei hong pai tak ciang it zong khan, zahtakna zong khan, a nasem pan va dawn a, na dam hiam? Na pasal a dam hiam? Na ta a dam hiam? Ci-in ah, a man bang hiam? Dam lo. Dam lo ei ve. Dam lo a hong pai ei ve. Kua dam lo a? A tapa dam lo. Ahi zongin hong pai in ah, Elisa khe ah hong pai. Hong pai ciang a khe hong pai. Hong ngen hi ciau hi. Gehazi in lakkhiat sawm in ah, a pupa na la hi, ama tua mun panin damna ngah hi ciau hi. Tuni ute naute, ei mission kikhop ni hong pai u le naute, nang a dam mah. Amen. Thei a buai, a dam kha dam mah hong pai na hiam? Ahih kei leh taksa dam mah hong pai na hiam? Taksa dam lote in damna ngah ta hen. Kha dam lote in damna ngah ta hen. Ute naute, tuni-in ah i Pasian nasepna maw, i taksa, i kha, i kha dam ngai lo, taksa dam nading a Topa nong deih hi guai. A hat lote hat nading a Topa nong deih ahi hi. Tuni-in ah Israel-te Aigupta panin ah hong pai un ah, Kanaan lam zuan hong pai tak teh, Basan ah hong tun tak teh, Topa in na lamdangpi khat na na pia e. Tua pen bang hiam cih leh Gilead singnai. in ah tua singnaite nung in, nupi nauveite in ah tua singnaite nung in a dam theihna ding na na pia. Ahi zongin ah hun hong pai to ciang a makaite uh le a siate uh in ah tua Gilead singnai pen zatui pen Assyria-te sum le pai tawh na khe, na zuak mang uh. A zuak mang uh takteh nupi naupaite hong kap ta, damlote hong kap ta, mi nautangte hong kap ta, a dam theihna ding om nawn lo, tua hun laitak Jeremiah kona ai tua. Jeremiah in a bang na gen hiam cih leh, Gilead ah zatui om lo ahi hiam? Zato siam om lo ahi hiam? Bang hangin ka mite dam thei lo ahi uh hiam? Ci-in ah Jeremiah na na pia uh ahi. Jeremiah a lian 2, a neu 10. Tuni in, ken a teu, i Topa dingin ah eite i sep khat, i bawl khat a om leh, eite pen primary ding khawng pen secondary a koih kha nak hi. Pasian gam a ding a i sepna ding thu pen, tua pen a nung lamah a nung thuak pa koih kha te zel hi. Upate, siate, ei mipite ngaihsut ding ah Pasian a ding number one ahi. Tua pen i theih ding ahi. Pasian gam nasep, na khempeuh Pasian gam nasep ahi. Na gam nasepna hi mai hi. Ahi tei ta zongin a primary deuh om ei ve, a secondary deuh om ei ve. Pasian i nong deihna pen nong et tak ciang, tua pen telhuai ka sa. Upaten telhuai ka sa hi. Siate nong telhuai ka sa hi. Eite a masa ding lah i nunsak khak nak uh pen, tua pen ni khat ni ciang i theihkhialh khawng hi mai thei. Tua in tuni-in, ute naute, a tawpna dingin ah i pian hun uh bang hiam cih leh, i sep theih ding pipi i sep loh khak om hi. I bawl theih ding pipi i bawl loh khak zenzen om hiam? I hih zawh ding pipi i hih zawh loh, i hih khak loh zenzen om hiam? A hi zo lo ding kisa kha hi zo ding hi napi, a bawl zo lo ding kisa kha bawl zo ding hi napi, tuni-in i Pasian a ding i hih zawh ding, i hih zawh ding pipi i niam lai hiam? A hi ding bangin ah Emmanuel pawlpi pen Topa in thupha hong pia hen la. Tuni-in ah i kipan uh hi, hai lau hi, bang tan a kipan hiam teh bang, kei October a hong tung hi. Topa a dingin ah i hih zawh bang bang a hi zo ding leh, i nuntakna, i sep i bawlnate uh ah, i ta i naute tungah, i ta i naute Topa minthanna ding hong khanlet ding uh ahi. Mi tampi takte i dam hiam i kici hang a dam lo honpi khat te om hi. Zogam en un, Manipur gam en un, Kawlgam en un, network ah tai ding un. I dam lohna tam takin dam hi. Taksa dam lohna tam ci tak tam hi. Pumpi dam lohna tam ci tak tam hi. I thu i la mahmah zong dam lo hi. Tua kawmkal ah Jesu lo ngal kua pen i hiam i teel ding uh? Jesu lungdamna thu lo ngal bang hiam i teel ding uh? Tua mah teel uh. Tua hi leh Topa i a ding ah Gilead zatui pen i zuak mang lo ding uh. Gilead zatui zuak mang kei ni. Na kik ni. Jesu Khrist singlamteh tungah dai ni. Jesu a ding kalsuan kik ni. I kalsuanna zahzah lungdam huai lua hang. Topa hong kalsuan nuam ta. A thupi zaw in mimal thupha hong pia nuam a, a thupi zaw in innkuan thupha hong pia nuam a, i pawlpi thupha hong pia nuam bek loin i minam nangawn thupha hong pia nuam hi. Tua ahih mah bangin amah a zuat ding Topa hong pia hi. Topa nang le kei hong pia hi ci tawh. Hong pia zo hi. Lungdam ing ei, Topa thupha.